One, two, three. Ka Facebook tein nan kut kaan tlaih hna. Nan dihlak ka Facebook a rak zohmi, ka biachim lio te a rak ngaimi, a rak zohmi nan kut kaan tlaih hna. Bawi Khrih min in thluachuah zong kan pek dih hna. Nan herhmi thluachuah cio te Bawipa nih in pe ko hna seh. Atu hin zing caan ah ka dawr chung tein lunglawmhnak biatawi chim loin ka um kho lomi a tawi cang tein kan president thimnak kong he pehtlai in citizen a simi paoh nih me peknak vote-nak a khunhzi kan ngeih. A pe lomi minung tampi kan Chin miphun chung in an um men lai. Kei zong nih kum kum hmasa kum hmasa chin hrawng tiang ah khan cun peknak thinlung ka nei lo. Sanain tukum hi ah American citizen kan sinak a kum saupi cang i vote pek caan ah vote kan pek lo ahcun zei dah a hi citizen kan sinak kan hman le kan hman te lai tiah kan nupa tein tuten cu kan va vote ve. Kan vote mi cu kan pu Donald Trump si ko. Kan pu Donald Trump hi chuak seh ti kan duh ruangah kan vote bak ve. Sanain kanmah pahnih vote thawng khan in a chuak lai tiah a si lem hlei lo. Sanain kan duhmi cu kan right te kha hman ve herh caah kan right te kan hman ve kan nupa tein. Thla kan cam zongah kan thinlung in Donald Trump chuak seh ti cu kan duh nain American rampi caah a ṭha bik hngami president vawleipi zong nih a ra bochan hnga i vawleipi ca zong a ṭhahnem hngami president Bawipa nangmah nih thim te ko nangmah nih chuahter te ko ti kha kannih cu kan thlacamnak si. Sana thinlung in cun ṭanhmi kan ngei, duhmi kan ngei. Kan Pu Donald Trump hi zei ruangah dah na duh tiah question nan ka ngeih. Sanain Donald Trump ka duhnak kong he pehtlai in question nan ka ngeihmi ning te khan in ka hun in leh lai hna. Question nan ka ngeih lai cu fiang. Donald Trump hi midang khi ka uar hna khi si lo. Atutan hrimhrim Donald Trump ka uarnak le ka duhnak le chuak seh ti saduh kan ka thahnak cu vawleipi nih hin a herh ko rua ti ka hmuh ruangah Donald Trump hi ka duh. Donald Trump hi ṭham khat a kan ṭuanpiakmi chungah khan a chiatnak tampi um lai nain kamah ni in cun a chiatnak le a khatnak ka lungning in thil a tuah lonak chim awk ka hngal reo lo. A rak ṭuan lio ah khan Israel ram chung i tuanbia a um bal lomi a umtertu si. Jerusalem kha Donald Trump nih a mik aana Jerusalem hi cu Israel ram ah ka tanh hmat tiah piat ko piat ko khan rak ti hlah seh law tu tiang ah khin ho kut cung le ho ram ah ṭhut biar huaha loin kannih zumtu nih cun Jerusalem pi kha cu kanmah Israel ram chungah Israel minung cotin ciami bak ah a ruatmi kan si. Khati hmat kha aho president an chuah zongah an rak tuah bal lomi, an ti bal lomi kan Pu Trump nih thil tuanbia pakhat Israel ram ah hun ṭialmi kan hmuh. Cun vawleipi ah zeidah kan rak ṭih bik ti ahcun ISIS kan rak ṭih bak hna. Vawleipi ah a kenkip ah an vak lai tiah kan Kawlram tiang hmanh ah an phan ti tiang an rak ti i a ther in kan rak ther. A ṭih in kan rak ṭih. Kha hna an thawngpang um lo bak i a daihtertu le thahreng hmeh te bang an thawng a daihtertu cu kan Pu Donald Trump bak si. Atu tan ah vawlei pi hi a pawt bak in a paw, a kheh bang khek, a on bak in on. Israel le Hamas kahdohnak dai lo. Russia le Ukraine kahdaihnak dai lo. Ram le ram in mu. Kan Kawlram cu pidun si chim lai lo. A dang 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 pidun si ta tampi lai. Tapung le an ralkap an i doh, cozah an i doh ti ti pawl cu tam tuk lai. Hi lio caan ah hin kan herh bikmi cu Bawipa nih hihi si ko tiah a kan pekmi hi ahopaoh nih lungtling tein cohlang cio ko u. Nan ngaihchia i nan ṭah nan mitthli tla. Nan mitthli tlaknak nan mitthli kan hnawt u law. Donald Trump hi vawleipi caah Pathian nih a kan pekmi bak a si ko lai ti lungtho tein cohlang cio ko u. A ra laimi kum li chungah hin Bawipa nih lam hruai seh. Tuanbia dawh a ṭial ṭhan lai timi hi Donald Trump nih tuanbia dawh a ṭial ṭhan lai timi hi kei cu ka zumh. Thla te cam piak cio u. Thla te cam piak cio rih ko seh. Amah thiamnak kha si loin Pathian cu a va zup pek zup lo pek ah kei cu zumtu ka si ti. Bawipa nih hi rampi American rampi hruaipi sehlaw vawleipi president dirhmun ah Bawipa nih dirter sehlaw vawleipi a khing a hram cangmi a daihtertu zongah Bawipa nih hmang ngat seh. Kan pa le pastor te cheu thum ah cheu hnih nih hin Republican hi nan an huat tuk. Donald Trump an huat ti khi si lo. Republican hi an huat tuk. Zei ruang ah dah an huat hnga ti hi hal ah hin zei ngaingai bik hi a phi an chimmi hi a um lem lo. Donald Trump an duh lonak lam tu hi cu Miphun thleidannak, miphun zeirel lonak thinlung te a ngei. Mi sifak zawnruahnak thinlung ngei lo hei ti phun khi an chim. Amah lawng nih khan misifak, misifak caah rampi ca rian a ṭuan lo. A luan ciami a rak kan hruainak, a rak kan ṭuanpiaknak kum li chungah khan sifak he pehtlai in, mihar he pehtlai in, ram sifak tete a ram chung a rak pemmi kanmah hna he pehtlai hin in Donald Trump nih hin zeipi, zeitluk in, zei bantuk in harnak, ṭhatlonak a tuah timi hi a tuanbia chim awk ka thei lo. Ka theih lo zong tampi um men lai. Kei cu kha tuanbia ka thei lo. Kan pale nih Republican a huat in an huat i Donald Trump huat in an huat i mi hi zei ruang ah dah a si hnga ti hi ka fiang lo. Nu le pa, nu le nu i umnak, pa le pa i um khawhnak, a khunzi, hi maw an duh hnga aw ti hi ka khuaruahhar. A dang dang cu um ko seh. Nu le pa, nu le nu i um i pa le pa i um i lihthahnak dirhmun ah khin kan pastor te khi va dir hna seh law zei dirhmun ah khin dah an dir hnga timi khi Khah, a zei si zongah nu le nu ra hngal na, pa le pa ra hngal na, kanmah kan Laimi chung in silole miphun dang he le kan thah tuah tiah kan pastor te khi va ti hna selaw an kan thah ngam taktak hnga maw? An kan thah piak ngam taktak hna hnga maw? A thiangmi thit umnak tiah Baibal ca te hna an rel ngam hnga maw? Pulpit cungah Ninghngal ngai in Pathian rianṭuan ka si tiah Baibal ca i put in mipi hna hmai an chim ngam hnga maw? Leh in kan thahpiak ngam hna hnga maw? Hihi voi tampi khua ka ruah. Kan pastor te cio khah nu le nu ai pa le pa Ṭhitumnak puai te tuah kan duh ko i le kan thah te hna seh law kan pastor te cio nih hin zeitin dah an va ti hnga? Kei cu anmah le an raih pei a si cu anmah duh thimnak ngol a si tiah ti luak zau in pastor te nih leh an thah ngam hna an thah ngam hna ahcun Pathian chiti thuhmi pastor an si lo caah a si lai tiah a si ti khi kei cu ka hmuh. Nang tah zeitindah na hmuh ve hna hnga? A dangdang ṭhithruainak kong le a dangdang ukchuknak kong cu um ko seh. Makha pakhat khuaisan te hmanh ah khan Zeitindah na hmuh ve hna hnga? Kei cu ka lung an tling bak hnga lo. Kei cu cupa pastor sin ahcun member thlum al tein ka ṭhu diar hnga lo. Ka ṭhu diar hrim hnga lo. CBC USA kan pa le pawl hi a pial sualmi ko an lo. Sifakmi a daw lo, mihar a daw lo, miphun a thleidang timi te hna CBC USA kan pa le an buai rihmi hi cu thil hme te tuk si. American ram kan rak luh ah namah tein rian na ṭuan lai ti si ko. Namah tein ṭhek na pek lai ti si ko. American phunglam na zulh lai ti si ko. Sifahnak he pehtlai in, harnak he pehtlai in President a ṭha hngami te hna a huat, a ṭha lo, a kan daw lai lo, miphun thleidan hmang ti te hna kha ti ding si lo. Kanmah zawn lawng i ruat hlah ngat usih. Vawleipi zawn zong ruat ngat usih. American a rak American minung vialte rak um cang ciami hna zawn zong ruat ve ngat usih. A donghnak te ah Donald Trump hi ka dawr hmai ah hin sabiti chuang zau in kan Chin rawl vialte lakah a thaw bik kan duh bikmi sabiti in welcome-nak Donald Trump ka tuah hnga si ka ti keimah nih hin ka chuang thiam van lo ka hawi ka kom kan chuan lai tiah ka ti hna i ka hawi ka kom nih caan an pe kho lo i si ko ka dawr hmai bak ah hin sabiti chuang zau in Donald Trump welcome nak tuah ka duh ngai nain caan a ka pek kho pi tu an um lo ruangah tuah lo tein liamter dawh ka si ko hita. Donald Trump nan duh cio ṭheo ko lai tiah ka ruah. Nan lungtling cio ṭheo lai tiah ka ruah. Cun 2025 January thla in cun Donald Trump nih tuan biadawh a ṭial cang lai i vawleipi ah kan theih bal lomi. thawngpang kan theihmi tampi um cang lai timi te kha hika hmun te hin in van chim ka duh. Tampi lunglawmhnak ka ngeih.